Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү биэриибитин Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Ийэ тыл уонна сурук-бичик нэдиэлэтигэр сөп түбэһиннэрэн тыйыс тымныылаах Сахабыт сиригэр үүнэр эмтээх оттортон чэй оҥорор туһунан билиһиннэриэм. Ол курдук үөрэ ото. Үөрэ ото нууччалыыта полынь чернобыльник диэн. Умнаһа кытаанах, Хэбирдэҕин быһыыта таба муоһун курдук. Элбэх сарадахтаах, сэбирдэҕин үөһээ өттө хараҥа от күөҕэ, аллараа өттө сиэрэй өҥнөөх. Бу оту өбүгэлэрбит сөбүлээн туттар этилэр. Аска куталлара, эм быһыытынан тутталлара, бутугас хааһытын буһаран сииллэрэ. Хэбирдэҕин Сиэмэтин сайын хомуйан, оргутан, аһы буһарар уорган үлэтигэр туһалыыра, диабекка эм гыналлара, күһүн силиһин хатаран эмиэ эмтэнэллэрэ силиһэ бу баар. Икки остолобуой луоска оту 300 миллиграмм ууга кутабыт, оргуйбут ууга. Билигин мин эһиэхэ ону оҥорон көрдөрүөм. Так, харах боколааһына бу икки луоска уже киирэн турар, онон ыламмын мин туохха кутабын, хойутарбар. Маннык. Дьэ, бу маннык сибиэһэй Оттон чэй оҥостон истэхпитинэ, биһиэхэ доруобуйабытыгар көмөлөөх буолуо. Вот туруорабыт. Маны бу оргуйбут ууга холобура маннык туруоран бараннар 300 миллиграмм оргуйбут уу иһигэр өссө хаппаҕын сабан баран 15 мүнүүттэ оргутуллар. Аһа, тутабыт. Ол кэнниттэн отучча мүнүүтэ хойбутун кэннэ күнүн аайы ыстакааммыт икки гыммыт бииригэр күҥҥэ үстэ иһиэххэ сөп. Кучу, нуучалыыта Иван-чай. Күрүҥ сиргэ үүнэбин, кучу-кучу сибэккибин, сэбирдэҕим чэй буолар, сибэккиим эмиэ эм буолар. Кучу доруобуйаҕа бэрт туһалаах от буоларын дьон былыргыттан билэллэрэ. Бу сибэкки бааһына суол кытыытыгар, тыа саҕатыгар өлгөмнүк үүнэр. Кучу бытархай кыһыллыҥы титэркэй сибэккилэрдээх. Сибэккитэ һиттэҕинэ түү буолан көтөр. Хэбирдэҕиттэн бэртээхэй битэмииннээх чээй оҥоруохха сөп. Күһүөрү техника сылдьыбат сириттэн хомуйар ордук. Киһи күүһүн өһүллүүтүн чөлүгэр түһэрэргэ сэниэ биэрэр, төбө, куртах, оһоҕос ыарыыларыгар туһалаах. Сибэккитэ сибэккилиэн иннинэ умнастыын хомуйан хатарыллар. Бу курдук өбүгэ саҕаттан тиийэн кэлбит эмтээх отторбутун сөптөөхтүк туһаныаххайыҥ.